Chorilam RD block ni bising khopjak Ramnagar ADC village ni luajimung bai srang sal phung damchisa hai tama jorao kaisa review meeting hai khe kamini jwngjal tongmarokno twi kok salaikha. Manjakha Ramnagar committee ni chairman khobwi kubuni adongrok. Tini tamno twi norok program khlai o jaga o? Tini 24e November, chwng tini Ramnagar village Gram Panchayat ni Gram Sangsad, abono twi chwng tini alochona khlaio. Tei phainai nok manai rok tongo, bono nok rok kaham khe tangnani bagwi, aboni bagwi sabai je 22 23 o jera manthai phainai je samung khaimani, abono chwng samung thik thik khlainani bagwi panchayat ni twi tini 22 23 ni purbo no twi sangsad achuk lai oro tini. Bwswk poribar nok mankha no borok le list rok? List hwnkha hwnkhe 243 poribar o jaga o nok manjak Ramnagar ADC village o tabuk. Hwnkhe abo puro agini purbo bejal hwnkhe 295 jona tongmani, tabuk 243 ta complete wngjak, nok phaijak. Omo khe ki ADC hapang theke da phaina khe? No khe block theke. Block theke. ADC hapang theke. Bahai rok ma tong nang tamo lukurok no ma khe kaham kaham ni nok rok manwi tongo kami kami nok sak kwrwi khe khe chwngbo nugwi tongo ta nok belai kheno nokbrung nokbrung ni nok tisalaio hai khe sorkar theke mano hwnwi khwnao. Omo rok no twi le tamo kok sana muchung? Abo to belai kheno kaham ni kok, belai no kha phuro. Chwng oro tabuk to ang oro daityo manjak, chairman wngwi. Aboni bisingtwi chwng bong jotono no naikani khainai, o nokno tangwi nani bagwi ang sak thari tongo. Omo khe bo kami kwlai o nong kwra? Mo khe Ramnagar Gram Panchayat. Nongni bolok khe boro? Chorilam. Chorilam. Chorilam bolok. Nini mung khe tamo? Ani mung khe Ramesh Debbarma.